Ayan na. May Pilipino. Oh. Oh, bogo. One more, one more. Oh, isa pa. Okay. One more. Oh, good. Buti di nabubutas, ano? Another one. You have, it's a lot. Wow. It's too much. Dami oh, magkakadugtungan oh. Yan oh. Tutulak yan. Nako, laglagan yan. Oh, nako, inikot na. Nako. Yan, dala-dala. Oh, ayan, may bato, may bato. Oh, oh. Oh. One more, one more. Ah, good. Oh, nice. Oh, viral kayo sa akin ngayon. Another one. Dahil pa, yan oh. Oh, yan. Mga bata pa. Oh, mabilis ka ha. Sige, iwan mo. Oh. Mahina, ito pa isa. Ayan oh. Oh. Another one. Oh. Lagi sa bato eh oh. Do. Oh, yan ano. Gusto ko yung mag-isa lang na mataba. Stuck siya eh. Oh, still more. Oh, may bata sa gitna oh. Ha? Pwede makita. Yan na. Oh. Oh. Dapat tinatanggal yung batong yun, no? Hindi, maganda ang yun yung trail, ano? Yan. Nabangga ulit. Boom. Lahat nakaka-experience eh. Slow down. Oh, one more. Oh, boom. Yahoo! Okay. That's end for the day. Bye-bye.